إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lor sa ki nou ti arete ladernie fwa, ser frer, ser, kouma nou ti fer relasion, vedir Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir langaz arab pou nou fer namaz, salat, pou nou lir Koran. Donk, li nou devwar pou nou konpran o minimem bann parol ki vinn direk ant nou ek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ti amenn li ladernie fwa, nou kontign par zordi, atraver bann mo ki nou servi dan namaz, nou trouv nou ena li kom enn rapel ki li vinn dan Koran. Pou zordi, inshallah, nou pou pran li lor lafin konpletman. Kone Allah subhanahu wa ta'ala ki fer tou. Pou li met bann parol, answit li vinn amenn bann lalwa, sa ki nou dir gramer, dan langaz arab, kote li fini klas kour. Kote li fini klas kour. Pou nou dir, pou zordi, nou pran lafin konpletman, answit nou kas li bout par bout, pou nou konpran kot bann lalwa Allah subhanahu wa ta'ala vini dan langaz arab. Kisannla parmi nou, kan fer namaz, li pa dir sa fraz la? Kifer? Parski li vinn enn de bann pilie dan namaz, parski nou namaz vini avek li. Parski nou namaz, li vini avek li. Seki fraz, nou pou met li bien, inshallah. Seki fraz, se kan nou fer salam. Se kan nou fer salam. Ok. Nou pa pe pran li antan ki salam ki nou fer kan nou zwenn enn frer, nou pa pe koz sa salam. Nou pe koz sa salam ki nou fer kouma nou terminn nou namaz, Assalamu alaikum wa rahmatullah, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ou dir mwa, be premie kiksoz, ou azout wa barakatuh ladan. Akoz sa rapor? Ser frer, pran li bien, sa bout la, wa barakatuh, pa souvan. Pa souvan. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe fer imam, parfwa li ti pe azout sa bout la osi. Donk, si demin ou imam fer namaz, alafin li dir, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Pena nanye, li pa fer erer, ni ena, non, non, pena si sa, sa nanye li fer la. Parski rarman le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe amenn sa osi. Nou koumanse, bismillah. Nou dir assalam. Ok, nou trouv li, nou dir li, nou pronons li. Premie regleman ki vini ladan, li koumans par enn alif lam. Enn alif lam, kouma nou kone, se samem ki nou servi pou definir enn mo. Vedir kan nou dir bayt, li vedir house. Me kan nou dir al-bayt, nou dir the house. Kan nou dir masjid, ninport ki masjid kapav konserne. Me kan nou dir al-masjid, nou pe presize. Donk, dan langaz arab, premie kiksoz ki atir nou latansion isi, se sa mo Allah ki nou servi pou definir. Kan nou pe dir definir, dan enn lot fason, nou dir, nou pe presiz li, nou pe donn bann presizion. Kan nou konpran presizion la, se nou pran. E kan nou dir pou lexanp, li pou dir bann lexanp ki nou servi kouraman, afin ki, inshallah, li reste. Ale, bismillah. Donn mwa enn lexanp. Tro fasil. Tro fasil. Mo le zot donn mwa enn mo san al. Answit, enn mo azout al ladan. Zot kone, zot kone. Exakteman. Ki mo ekrir la? Ki mo ekrir la? Ham. Ham, ki vedir? Ham. Ham vedir eloz. Alhamdulillah, zot kone sa. Ham. Ok. Azout al avek li. Ki li vini? Wi, non? Ki diferans li fer san al avek avek al? Diferans ki vini, se ham, eloz. Eloz, ninport ki eloz ki to ve dir. Me kan mo dir alham, mo'nn ramas tou eloz ki ena, mo'nn fer tou vinn dan enn sel sak. Mo'nn ramas tou. La ki pa konpran kan mo dir alhamdu, vedir tou eloz ki ena, ayo ou'nn bien dir, ayo li ti ena rezon, ayo ou'nn bien kwi, ayo ou'nn bien fer. Ki ou dir? Alhamdulillah. Parski sa ki ou pe fer la, enn eloz sa, wi non? Eloz la bizin pou sa, la sa. Nou konpran pa al la sans la. Li vinn premie regleman gramer ki vini dan Koran, kan nou koumanse, nou dir alhamdulillah. Parski antan ki enn insan, li pa gagn drwa aksepte ham, eloz. Parski limem ki dir alhamdu, alhamdulillah. Aster, al mazine, kouma dir al mazine la, pa lakaz mazine la, se lamem. Al mazine ki bann plas ki nou dir sa. Kouma sa? Ale. Non. Kan mo dir ki bann plas la, mo dir, mo dir, dan enn dwa, dan enn sitiasion, dan enn etap dan lavi, kan ou dir alhamdulillah. Hein? Tann ki dir. Kouma nou gagn enn bon nouvel, nou aret la mem. Ou gagn bon kiksoz, ou gagn bon nouvel, ou gagn ninport ki kiksoz. Kisannla ki fer sa arive? Sa dimoun ki vinn donn nou sa la, oubien Allah ki fer sa? Se Allah ki fer sa. Nou konpran kifer li vinn alhamdulillah? Se, ou konpran kifer kan ena bann bon kiksoz pase, li retourn lor deziem plas. Ale, bann volonter, pa koumans presiz, non? Soyez volontaires. Pa fer mwa koumans ping-pong zot. Ale. Dwa, bann dwa, bann dwa. Donn mwa enn dwa ki koumans par alham. Fini manze. Letan nou fini manze. Kifer dwa la koumans par alham, pa koumans par Allahumma? Parski li enn zar de remersiman, parski sa manze, sa ki donn mwa sa. Letan mo lev dormi, zot konpran kot li vini la? Me pou nou, se kwa la? Se ki kan ena al, li ramas tou konsernan sa, sa kiksoz la. Retourn isi aster. Sa se so regleman gramer. Lemo al kan vini, li presize e li ramas tou. Assalam. Ki vedir salam? Literalman, kan enn personn pou pas lor lemo salam, li pou ena tandans pou dir, sa vedir lape. Literalman, nou abitie li koumsa. Anfet, li pa retourn lor lape direkteman. Me ki vedir salam alor? Salam, li vedir enn zanr de proteksion. Kont tou sa ki nou dir lemal, oubien tou difikilte ki ena. Li vinn enn zanr de proteksion, sa. Se pou sa, dan bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, ena le nom As-Salam. Ki vedir As-Salam antan ki nom Allah? Se ki Allah li lwin avek tou bann lemal, tou bann mankman. Allah dormi, Allah manze bwar li, Allah fatige, Allah bizin repo, kifer? Parski dan so nom ena enn mo ki apel As-Salam, vedir li lwin avek tou bann mankman. Donk, kan kikenn lwin avek tou bann mankman, vedir pena nanye ki fatig so latet. Li pena okenn traka, li pena okenn problem, li pena tousala. Sa dimoun la viv anpe. La ki nou tom lor lemo As-Salam, vedir lape. Se apre avoir ki nou anlev tou bann negativite, tou bann kiksoz lemal ki kapav fatig li. Me kan enn dimoun pena nanye ki fatig li, li viv an kwa? Anpe. La ki lemo As-Salam vedir lape. Dan namaz, namaz fini, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Answit, ki nou dir, Allahumma antas salam. O Allah, komie lape, lape sint. Ofet, kifer? Kouma mo fini fer namaz, enn ibadat, wi, non? Kouma mo fini fer ibadat la, ki mo demann Allah? Pardon. Mo fer pese la. Mo finn fini fer namaz, mo pe bizin demann pardon. Sa pardon la, kifer nou demann sa? Bien, alhamdulillah. Pou bann erer, bann mankman ki ena dan nou namaz, mo demann Allah pardon pou sa, wi, non? Answit, toutswit, ki mo dir li? Allahumma antas salam. Wala, twa ki lwin avek bann mankman. Sa twa sa. La koumsa mo pe demann twa pardon pou bonn aksion ki mo fer. Parski si mo ti As-Salam mwa, be mwa ti pou ena okenn mankman dan mo namaz. Malerezman, kan mo dir, letan mo priye li, dir, o Allah, to met lape. Depi twa lape, me nou pa sot lape personn la. Ofet, lape isi pe refer a kwa? O Allah, to lwin avek tou bann mankman, twa. Twa ki fer travay pou vinn laperfeksion. Depi twa ki mo kapav parfe tou mo bann kiksoz. Wa minkas salam. Donk, mo pe ankor pe rekonet mo bann mankman ki arive, wi, non? Sa ki vinn salam. Repran tou ase. As-Salam. Vedir mo met Allah osi la, wi, non? Ki parti nou mete dan namaz la? Hein? Dernie kiksoz dan namaz la. Namaz pou fini la, wi, non? As-Salam. Ki vedir As-Salam la, se? Vedir mo ramas tou problem, tou difikilte, tou sa ki ena, mo met tou dan enn sak, pou tou sa dimoun ki dan mo drwat pe fer namaz la. Mo pran tou sa la, mo met, mo zet laba, mo dir ki zot res anpe. La, mo dir, mo dir, Assalamu alaikum. Sa ki vini dan namaz la. Parski letan mo pe fer sa, pou twa, to dan mo drwat, taler kan to fer dan gos, to fer mwa isi parey, wi, non? Letan mwa mo dan to drwat, to lape, taler kan mo vire, mo fer pou twa, se wi, non? Sa ki vini la. Me selman nou, nou bizin konpran li avek so regleman gramer. Se kwa, se kan mo dir As-Salam, vedir ninport ki sort de trankilite ki to bizin, mo pe demann Allah sa pou twa la, kan mo namaz pe termine. Mo pa kone ki problem mwa. Problem maladi, ki problem to ena travay, ki problem fami, mo pa kone. Me selman sa ki mo kapav fer pou twa, mo rod la, mo rod lape, trankilite pou twa. Kouma mo kapav ramas tou? Mo kapav sit enn par enn. Donk, mo dir As-Salam, mo ramas tou enn sel kout ladan, wi, non? Deziem regleman ki vini, bann frer, se kan nou dir Alaykum. Devan nou ena de mo. Ena Ena lemo ala, ena koum. Donk, dan gramer arab, sa ki nou aprann, le premie nivo, se koum, maskilin, pliriel. Mo fer li vinn feminin, pliriel, mo dir kounna. Sa ki nou aprann an mem tan. Mo fer li vinn maskilin, singilie, samem ki mo dir ka. E mo fer li vinn feminin, singilie, samem ki mo dir ki, mo fini aprann kat kiksoz enn sel. Koum so feminin, kounna, toulede o pliriel, koum kounna, koum kounna, koum kounna. Mo fer toulede vinn o singilie, ka, ki. Vedir mo aplik li. Assalamu alaikum, lor twa, assalamu alaika. Lor twa o feminin, assalamu alaiki. Lor twa maskilin pliriel, assalamu alaikum. Lor twa feminin pliriel, assalamu alaikun. Me la, lefet ki sa, se enn doua. Lefet ki sa, se enn fraz ki nou lir dan namaz. Nou oblize, kelkeswa lasitiasion, nou oblize kontant nou ar sa ki Leprofet inn dir nou. E non pa nou esey aplik lalwa gramer. Ki nou pe dir par sa? Demin, enn group madam pe fer namaz ant zot, zot mem imam. Letan zot fer salam, assalamu alaik, zot akord li la. Zot oblize fer sa mem koum mem, wi, non? Kifer? Parski la, mo pa pe fer li antan ki regleman gramer. Mo pe fer li antan ki enn ibadat, enn ibadat, mo pa gagn drwa sanz nanye ladan. Enn ibadat, mo pa gagn drwa sanz nanye ladan. Mem mo tousel, mo oblize dir assalamu alaikum. Mem mo tousel. Pa dir, non, la, zis pou ti garson, kot bann pe fer namaz, assalamu alaika, lontan mo pe dir. Non, to dir koum parey, parski sa se enn ibadat, sa. Dan sa ibadat la, wi, ena enn fraz ki pe servi, ki pe montre twa lalwa gramer. Me selman dan namaz, nou pa sanz regleman. Parey kouma kan nou pe lir Sourat Al-Fatiha, nou pa dir ihdina sirat, ihdina gid. Non, pourtan sa ki pe fer namaz la tousel. Pourtan mo tousel, kifer? Malgre mo tousel. Parski la, mo pe fer li antan ki enn ibadat, e non pa mo pe sit doua la antan ki enn regleman ki mo pou sanze. Donk, ala, aster, ala vedir sur, vedir lor. Sorry. Lor. Vedir sur, lor enn kiksoz. Lor enn kiksoz. Ok. Ou trouv li vini, ou dire, li pe koz ki li vinn lor dimoun la. Li vinn lor lapersonn. Parski sa se enn de bann fason ki, kan nou koze dan langaz arab, nou koz lapersonn konpletman. Se pou sa ki nou dir assalam, lor twa. Nou pa, ou dire, kouma pou dir, ou dire atak, pa atak li, ou dire nou pa viz li, non, non. Nou dir li lor twa. Vedir lape ki mo pe dimande la, li kapav alexteryer e li kapav alinteryer. Parski kan mo dir lor twa, mo fini anglob le tou ki ena. Mo fini anglob le tou ki ena. Donk, repran sa fraz la, se assalam. Mo fini ramas tou lape dan so tou fason, ki li swa sikolozi, ki li swa dan to leker, ki li swa dan to lasante, ki li swa dan ninport ki sitiasion ki to ete. Mo fini rod sa lape la pou twa la, wi, non? Donk, kisannla aster? Alaikum. Zot la, se kisannla? An premie, nou pran li, vedir si mo fer namaz an jamaat, tou bann dimoun ki dan mo drwat, si mo fer namaz an jamaat, tou bann dimoun dan mo gos. Mo fer sa pou zot, e an retour, zot osi, zot fer sa pou mwa. Trwaziem etap ki vini dan bann regleman, frer ek ser, se kan Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou pou dir wa. Wa, me wa li sinp, li pa konplike la. Parski nou bizin pran li avek so regleman, nou pa pou. Lalet waw, dan langaz arab, nou amenn li lor trwa signifikasion. Lalet waw, dan langaz arab, nou amenn li lor trwa signifikasion. Enn, sa ki ete isi, vedir e. Twa ek li. Zot tou ek li, gard koumsa. Amenn latab ek sez. Sa kan nou pran sa ki avan, nou azout sa ki vinn apre, nou servi ki let la, sa ki an angle ou gagn li and. Waw, so deziem signifikasion, se sa ki nou apel halat, sitiasion. Mo rant dan masjid e imam pe fer roukou. Dan ki halat mo trouve? Nou servi lalet waw. Wa. Sa se deziem signifikasion. Mo rant lakaz e zot tou pe asize. Waw. Wa. Sa se so deziem signifikasion. Trwaziem signifikasion, se sa ki nou apel qasm, sa ki vedir fer serman. Sa kouma ou gagn li, ou trouv zis apre li ena enn kasra. Demann lexanp kouma? والسماء والطارق، والضحى، والليل إذا سجى، والسماء ذات البروج، والطور، والليل, li al koumsa. Ou trouv waw koumansman. Me pa kapav e, parski si e, ti bizin kiksoz avan li. Li pa kapav halat, parski bizin ena enn fraz ki vinn avan, answit nou dir dan ki halat nou trouv zot. Kouma ou kone, li pou vinn o koumansman, answit li pou ena enn kasra ki vinn apre. Se pou sa nou dir والتين والزيتون. Si demin ou pe lir, ou antre, mo pa konn soura la. Li والتين والزيتون, imam fer erer. To konn soura la par ker, mo pa konn soura la par ker. Me selman mo konn regleman waw ki fer serman, mo la ti bizin pran kasra. Li pa kapav والتين, li oblize والتين. Parski apre waw ki fer serman, oblize ena kasra. Donk, isi ki waw ki ete? Se waw ki e pran enn vinn apre lot. Fini pran sa. Parski apre, kan nou vinn avek bann mo la, inshallah, kan ou demande waw, nou deza tande sa. Tann li aster lamem, ekrir li, memoriz li, pa bliye, inshallah. Wa, answit, assalamu alaikum wa rahmatullah. Premie kiksoz ki mo aprann nou regleman avan, se lemo rahma. Ki kiksoz ki mo aprann, se ki dan langaz arab, bann kiksoz ki terminn par te tamam lontan, li o feminin. Sa nou kone sa. Exsepte, exsepte kwa? Sa natir. Exsepte bann nom prop d'enn personn. Bien sa, nou ena tou lemonn. Kouma apele? Oussama. Oussama terminn par kwa? Nou enn garson, nou enn tifi sa? Nou enn garson selman. Pourtan, terminn par te tamam lontan, wi, non? Kifer? Parski se enn nom prop garson, me terminn par te tamam lontan, pa enn problem. Ena sa nom, Ikrima. Nou enn sahaba. Nou enn garson sa, nou enn tifi sa? Nou enn garson. Pourtan, terminn par te tamam lontan. Me selman, lefet ki li enn nom prop, mem li terminn par te, sa bann terminn par, tou bann mo ki terminn par T telman lontan, li o feminin. Kouma nou aprann terminn par T telman lontan vinn o feminin, toutswit nou aprann li, si nou pou le fer li vinn o pliriel, dapre regleman gramer, nou tir sa T la, nou met enn alif deryer. Imazinn sa. Sa li vini dedan sa. Par exanp, si nou dir boul, non, sorry. Par exanp, si nou dir sayyara, vedir enn mwayin transpor. Mo fer li vinn o pliriel, ki mo fer? Ali aplike. Mo anlev sa, mo ranplas li par, donk otomatik li vinn sinp. Sinp. Tou bann mo ki terminn par T telman lontan, li o feminin. Tou bann mo ki terminn par T telman lontan, mo anvi fer li vinn o pliriel, mo tir T telman lontan la, mo ranplas li par enn. Eski ena kiksoz difisil la? Mazinn li. Mazinn li atraver sa enn lexanp ki nou done la. Sayyara vinn sayyarat. Res avek lemo rahma. Rahma ki vedir aster? Aster nou fer tradiksion. Rahma vedir pitie. Pitie de kisannla pe dir la? Pitie Allah. Or donk, kan nou ekrir, nou ekrir li koumsa, Rahmatul. Sa kiksoz, sa dimoun, sa kreatir ki ou pe retourn sa adiktif la lor li, li oblize pran kasra apre. Li oblize pran kasra. Nou redir li la. Nou redir li. Nou pe koz rahma kisannla? Rahma kisannla? Allah. Wi, non? Sa mo la, sa mo la, bliye lemo Allah. Selwi ki ou akord sa avek li la, kout ke kout, li oblize pran. Li oblize pran kasra. Li oblize pran kasra. Nou pran enn lot lexanp, bliye Islam enn moman. Bien, se pou mwa, Rasoulul, terminn li, terminn li. Rasulullahi. Non, me ki vedir Rasulullahi? Non, pa. Se sa ki mo kone. Lefet ki se Allah so profet, li oblize pran. Se pa lemo Allah ki dir la, se regleman la sa. Se regleman la. Parski regleman la se kwa? Regleman la, li kouma swi. Sa nom ki pou vinn isi la, ki se li ki so kiksoz laba la. Pou li sa, ou pe atas sa kiksoz la avek li. Li la, li oblize pran enn kasra oubien de kasra. Sis kasra ki vinn pran li. Apartir de la, mazinn tou ki ou kapav dir. Baytul la, kalam, kalam ki vedir parol. Kalamullah, kalamullahi. Li ale koumsa, aster. Ki kiksoz ki ale koumsa, parski lakaz la, kisannla sa? Pou Allah, Allah bizin pran kasra. Kalam, parol, sa parol ki pe dir la, Allah, li bizin pran kasra. Sa kan nou pran li, lexanp pou pran. Nou pran dernie lexanp, pou azordi, ser frer, se Demann ninport kiksoz ar zot. Demann ninport kiksoz, kiksoz. Demann de kiksoz, ale, de kiksoz, nou seye. Nou travay ninport lexanp. Pran kiksoz dan zot latet. Dir mwa ki parmi mwa. kreol. Dir mwa, zot anvi dir mwa, latab Muhammad, masjid Muhammad. Dir mwa, donn mwa enn lexanp an kreol. Nou konverti li, nou fer li vinn an arab e nou aplik lalwa la lor li. Pardon? Non, non. Pa donn mwa li an arab. Donn mwa li an kreol. Pa sa li, donn mwa li an kreol mem. Donn mwa ninport ki lexanp. E Wali, li deza dir, mwa nou pa sanz sa. Non, me sa nou vinn pran avek nou, non. Dir mwa. Pardon? Latab Muhammad. Lakaz mo? Latab, latab. Latab kisannla? Latab Muhammad. Korek. Nou travay li aster. Latab Muhammad. Kouma nou travay? Le propriyeter, se kisannla? Pou kisannla nou pou atase, nou pou ateste la, kiksoz la pou li la? Se Muhammad, wi, non? Vedir Muhammad vinn isi. Sa kiksoz ki nou pe anvi konn kisannla so propriyeter la, se kwa la? Se latab. Wi, non? Nou fer latab vinn an koz. Regleman la, se kwa? Selwi ki nou pou fer kone pou kisannla sa la, li alafin. Kiksoz ki nou pou fer kone kisannla so propriyeter, nou met li o debi. Aster mo tradir li, latab par ki mo anvi, ki mo mo anvi amene. Ena plizier mo. Ena maktaba, ena tawila, ena maida, ninport ki latab. Ok, nou pran pli fasil. Se enn latab ki nou fer kataba lor la. Kataba ki vedir ekrir. Vedir se enn latab ki nou servi pou fer devwar. Se enn latab biro, parski nou ekrir lor la, wi, non? Tawila, ki vedir latab. Me selman zot pou trouv ena lemo tawil. Tawil ki vedir long. Se sa bann long latab kouma nou, nou dir treto. Nou dir treto, nou. Me selman, ki diferans? Ofet, enn latab, nou pa dir latab sosis sez, me enn treto kouma sez, zot bizin mete akoz. La koumsa li long. Answit, trwaziem, maida, sa pa anvi mo. Parski ena enn soura, soura 5 lor la. Vedir soura Maida, wi, Nawaz? Pardon? Ki kalite, li bon, li bon. Met plis presion lor la. Manze la fini pare, me pa pare. Se enn latab kan ranpli avek manze lor la, nou apel li maida. Maida, kouma nou fer Indien, se enn latab manze. Me selman latab manze kwa? Ki nou met kofre lor la? Non, ena manze. Se pou sa nou pou trouv dan soura 5, soura Maida, Isa alayhi salam dir, اللهم أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا. O Allah, desann enn latab manze pou nou. Li vinn enn moman de fet pou nou, pran depi nou premie ziska nou dernie. E latab la, kan li desann, ena ki lor la? Ena manze lor la. Sa se bann diferan. Nou pe konpran kouma bann mo la vini la? Finalman, li dir, zot la, definitivman, pou nou pran enn langaz, nou bizin enn vokabiler. E sa, se enn de bann fason ki nou gagn vokabiler, se kan nou tous avek enn, nou aprann so bann zalantour pou enn sel kou. Touletrwa aster pou Muhammad. Touletrwa pou Muhammad. Donk, nou pe ekrir Muhammad trankil. Pena nanye difisil la. Muhammad. Lefet ki se pou Muhammad sa trwa kiksoz la, regleman la dir Muhammad ki pran damma, fatha oubien kasra. Zot konpran? Aster zot konpran kifer nou dir, ورحمة الله وبركاته. Sa pa nou konpran. Nou aret la pou azordi, e inshallah, lot semenn nou kontigne, kouma dir zot, kouma zot pe gete la, nou kontigne lor kote gramer, an servan sa ki nou deza ena dan nou namaz oubien dan Koran. Inshallah, lot semenn nou kontigne, e kouma dir zot, pou zot pli kapte li, amenn enn kiksoz pou zot pran not, answit lakaz zot lir, inshallah, li pou boukou pli fasil, inshallah. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله.